Kardom pini Newsfast berita ke thanci bang iri sami kita jli hangsepi apransip berita tepi arjui tha Difu Medical College do seta sekachelangji atumsi do wai chenamji aphan mithangatang kachepa ignangji Forest atum kapang prevepen kiplung un edet nampia ingnar bugori ghat along Johnny a ingnar aphan rihingame ingsibo Medical Sub Center Safe Kilanga Hem Gym Team Sokki Boya Hem Pinchong Det Pini Palong ni Adim ST Cell Pen Kisan Cell Atum Kecheng si Amai Kang ni Kleng Doning Ti si Congress Pen Ticket Longpo Labor Union Asong Atum Pen Ratki Sungaputhak Pirangkia Mai Ke Phapon Difu Civil Hospital aphan mute Difu Medical College and Hospital henlo kithe nai pu ajoini radatum ning cheparong ponsi lapen pu rat chari asong atum tame cheparo ka ilonglo seta bangso Difu Medical College thangnat rat ale kilong lapen warsai long lepusi non malom sekachelang aradatum pen akoi pipon athe hadak hand glove serin 5 ml 10 ml anta methangsi chenam et nangji lapen kinang sot adawai he hui anta mithangsi chenam et pusi Halloween pen kiwang ning chepat henak puta ning ririnti jasmet soarlo akeso kilanganat henlo karko karphek mate sweeper atum anta theklong le ajok sekachelang ke do adim kithu ki ui ang nim ang hong ki do pensi phereme melapen komane ne atum ke nini ni thomlo seta doctor atum amatsi dam de lapen oso mahang pathek plot pen Kopine akisung aputhak karjula pen kelangdam ave puta nurse atumaphan arjulote ningchepa thirong titi puta sekachelang atum pen akoi pipon anparta blood test asai anta kaprega district asor atumsi claim at puta birta pipon lasi Difu Medical College aphan mote aprang kedo civil hospital methumu puta ningje prai tangte Medical College Kopilo Radatuma Phan Sekachelang our side Kipike Lake Sekachelang Damlote Hadak Ang Teklong Dampo Puta Thanpon News Text Report Newsfast Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong District Arlokido Keroni Range Forest Sangkang Bogodigat Arong Along Kedam Tang Penang An Arni Pen Sitami Ingnam Angnar Kijui Jamajok Radatum Kedo Ketak Ingtak Susi Kisung Dopik Hangjang Mate Kai Ketami Kapere Pensi Arni Patonang Sonsi Pedap Adap Por Pai Ketomapor Malom Tami John Pokep Susi Angnar Atum Kechua Thai Kavia Joini Putot Rong Akung Malom Kedo Jek Lote Ajo Abari Teklong Si Hadak To Dampak Pen Panahok Damlu Bangso hud Johnny Angnar abang kuson pena joini luni 11 watt main line ajakong ami rihing along ki phoklok ajok adimalong amat Johnny Angnar apran dam nang juilu Bangso birta ingnam rai ko masai kietum karjulong pen adimalong palipen kenang GSI angding aphan sigdang pon bomlo sonsi APDCL keroni asai putum sitami adimalong palit dunpen asayamo anta cerap cito dundo puta herangki karjo hud chetan Karena apa kemudian dari koordinasi kontak dari kami bisa kami kalau itu habis itu untuk kami jauh tidak amal semua formaliti asal para episode kami hanya Hati gimana menang sih? itu 11 kids some PowerPoint kami pasal terhit. Waktu gimana monumen pasal itu? Ini kalau kami khusus kerja itu jadi ama honorable Dr. Sir jadi itu kusmatulun report berapa itu reportan kita buat di pasal. Itu lagi mana? Jengkap men pubitro kathar keroni penren sing teron Newsfast Karbi Anglong 17 number Soteng Thenta constituency ahawaralong ningkimi pen EM kachirong PP party along kachapaduk lapen local committee lapen songjapo lapen rong pharo isira kretrok arong asar chingthong asar phan bokak hanbi atumi pipa jerpen ronpon lasonsi bokak tami jon pharo troksi an pipon lo parkup langkhang rong mongwe rongagora ahawar malomsi bangso abokak lapen ahanbe keronpon BJP Mondol Amaipu Semingleng Lapen BDC Chairman Bronson Terang Atum Pensi Ron Pajirpon
lapuson ason pipipon kirap hei hui ki klempon IM kachi rong pipi ning ki mejok socheng thenta aradatum ning chepa rong pon along si tum IM bai do pen ajok jon khop kho wakak la pen bi nang le lo bi bangke local committee president secretary phandi jon bilo la pen rong mekar tum han rong aras rong asar tum han ikon erong long jani la son bilo la pen asel tin teman-teman jani pipon la pen non rong mong we long stame pini ili hemrong masih tidak sekan cenglok rong mekar sama tu cenglok la anutin jadi ni pipon rong mong we pen jel sanenki Newsfast Karbi Anglong Langhan kepatua kelam provinsi Kejalong pini Labour Union atum pen perangke amai kepa pini perangke amai kepa ponalong Labour Union in charge Manav Kramsa pen perangke angnu nang kepacini dunke non kebangji ni pai in koiraner ke parni langhan kepatua kelam along mai pi padu ponji alang litum perangke amai kepa alang te arjusina men ke Manav Kramsa lapen nili wis lapen west in charge lo kalang deh nili tum kebangji apor ban bangke Karbi Anglong a district along make cerai kom ponpo lapan Karbi Anglong autonomous council tum cita nili tum kan nang cerai dun tip nangji masih nili tum kapacini pon lapan ke nili tum aphan kumane bang puke kisung doko lapan kumane bang puke tikok tiki lasan doko lapan heme jangre phan cita nitum lebar atum ke nisu aron pen nili tum cicini si lahar celang ponji lapan cerai ponji lapan answer se nili tum pan ardina ki pg lapan Karbi Anglong video hampang asong do atum cita nili tum malong labang so meeting ke do ponji corona ke polong bangke nang cetong do nangji mate labang so ni kopi meeting lo nili tum labang so ni meeting doi bangke kaduk we arat aphan cita kapacini mate kapacet hangji phansi anutin nabang putin cita nili tum aphan alang litum ardina ki piserak ji pan sini litum bangswal ni ke meeting hapon ji puyalo dongkam kampen komol kathar Newsfast Karbi Anglong Sarkar ahin pen hawararat ke sukyun I ahot ke joy ki pen doai hai hui keron pon mate sikilang ji aphan kimrang ponlu sita bangsohem ke joy pomandet lasonsi 1 number duaram la constituency arlu mate boithalang so PHC kaparlu tengeralang solong medical sub center kedam tang penang an aning kanaprang hawararat aphan doai hai hui ke joy ki pen kapalong ponje phan sub center kimrang piponlu sita bangso medical sub center kimrang ponchot ingpu pesi adim sokki boyahem penchong det lasi lapuson sarkar akhi kapanohok ason kalima mate bangso hem lapusi padower puma pusi hawararat tumpen ningjerenti lasi bangso medical sub center puthot ingpu ponpen hawararat aphan doai hai hui joykit pen kapalong ponji aputhak ardi kipi ponji aphan hawararat tumpen choneng ripon pothat langso pen rajan ronghang Newsfast Karbi Anglong ini bokajan mondol ST Congress Committee lapen Kisan Congress Committee atum amrajan along mai padopon Borjan Mondol ST Congress Committee lapen Kisan Congress Committee amai kapadopon mai kacharipon Ronjit Terang lapen mai ke phalam the klardak pen Chandra Kathar Pachini Aluhi Sarpoaman pen MP Abarim lapen APCC Dunmaipu Biren Singh Ingti Manpeng Aluhi KADC Working Amaipu Asok Teron APCC Kongchunbang Samson Ingti KADC ST Cell Amaipu Puding Terang MLA Abarim Klengdon Ingti KADC Kisan Cell Amaipu Mohokanta Hazurika KADC Youth Amaipu Sukur Singkro Pencheng Lok Kethigiding Atum Chetong Dun Aluhi Atum Pen Lam Theke Jaipon Lake Kebangji MLA Kilik Ahut ST Cell Apen Kisan Cell Atumta Kachira Pachito Dun Pameji Aphan Than Pachini Pon Bokajan LAC Angka Pen Puthot Klengdun Ingti Tiket Chelong Thuji Lasi alang liphan kachirap kachito dunjia phanta bidisore chipi pon BJP government kachari pon pen rat atum kisung chetong nanglo lasi lockdown ahut rat atum chokle mobe choda mobe hormu hortar ador ke paso puta lam the jai harsun ke air ador ke so phoroya the ador ke so jangthu gas dali puta pachini pon kebangji arni
Congress claim dam rapet atum an ning isi vet pen claim dam thu lonang lapen lalote Congress government chewang thupo BJP asong atum achadin pu kehang kong pini konat lo ketheklong achadin kedotang ason anta non BJP government atum kachojor thu akamsi claim thurong lakrep ho atangka rat atuma phan adon tin piponji pualam chak piniarni konat lo konat ne longluma chokidar kachekrong abangsi non ke chonghu thurong puta rat atuma phan than pachini pon penang an Congress asong kepang tangpon thuji aphan chethan chimum padopon si mai me sen pen palong ni amayalong Mondol ST cell lapen kisan cell amayalong ing samjin pen pichun pon hanjang lang so pen Bisnu Lekthe Newsfast Karbi Anglong non malong so phan birtang ton sira. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birtakang ton pen nang chilui thulo. Nong 20 Singhason Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh Tiso kapin khat ateng pen VDC Bhawan long nit along sabki yojana sabka wikaspur alamathe NC Gram Sabha mate rong amai phasi padupon labangso amayalong nong 20 Singhason VDC Chairman Ken Singh Be BLCC Chairman Lawrence Rongpi Lumbajong Development Block a Junior Engineer mate JE Manik Tiso Gram Sevak General Secretary Utpal Medhi Gambora Sorkari Gambora Lapen Keongdung Hawar Arat Gram Sabha Amai Kepha Along Chetongdun Birta Kachini Dunlong Atengke Surihini Ra Inquira Sipen Surihini Ra Inquira Hini Aningkan Angbong Apartment Block Along Nangkele Embrega Askim Rong Group Atok Anu Ahawar Ajuk Kedoarat Along PMAYG Lapen Kapre Kaching Thur Kedoan Awar Sai Rong Group Ahawar Ajuk Kedoarat Atumari Deng Along An Kapalevek Thekji Aphan Akimang Pensi Karbi Anglong Adang P A constituency tin along Block BDO JE Atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kapin khat ateng pen Gram Sabha mate rong amai pu phasi padopon bom lo pusi Birta Newsfast Karbi Anglong pen Birta Longdun Singhason VDC Bhawan long nita long EM Sir Amar Singh Tiso kapin khat kapin lar pon ateng ningkan wangta lapuson rong amai mate kham sobha amai tidopon lo la bangso rong amai mate kham sobha lake 2021 laben 22 aningkan aphan sayang deng kopi sikiteng konjima tuar pen jenglok community fishery land development somda thaksi kaprek always pension pen jenglok rong arat tum kaching thunai central scheme laben state scheme ice cream anparta council sector ice cream amokha kedeng poni ningkan bang kala son kedu pono nasi dunia mai rong amai mate rong amai akenang sot nai bang ke lage kewangi 2021 laben 22 buki pia sayang deng mak pia development ma ken hala so mai si pa phapone ko Manja pen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Pinia Birta Lansi Pajudik Lo Domi Thakmin Kardong